Respira hondo. Siente cómo el aire llena tus pulmones. Y al exhalar, liberas las tensiones del día. Ahora, imagina la oscuridad más absoluta. Una quietud que se extiende por miles de millones de kilómetros. En algún lugar de esa vasta noche cósmica, una señal parpadea. Un pulso rítmico y constante, como el latido de un corazón solitario. Llama una y otra vez, con una precisión matemática. Pero cuando escuchamos atentamente la respuesta, solo hay silencio. Esta noche no viajaremos en busca de respuestas, sino de calma. Nos sumergiremos en el misterio de la llamada sin respuesta y dejaremos que su eco nos acune hasta dormir. Desde que nuestros ancestros alzaron la vista al cielo estrellado, nos hemos hecho la misma pregunta. ¿Estamos solos? Este anhelo de conexión nos ha llevado a construir gigantescas antenas, oídos cósmicos apuntando al vacío, esperando captar un susurro, una canción, una prueba de que alguien más comparte esta inmensidad. Llamamos a esta búsqueda SETI, la búsqueda de inteligencia extraterrestre. Los científicos buscan patrones, señales que se distingan del ruido de fondo del universo. Una señal artificial sería deliberada, compleja, matemática. Pero el universo, en su infinita creatividad, a veces juega con nosotros, creando maravillas naturales que imitan la inteligencia de una forma tan perfecta que nos hacen dudar de todo lo que creíamos saber. Cierra los ojos, respira hondo y siente el silencio. No ese silencio frágil de una habitación vacía, donde aún respira el polvo en un rayo de luna. No el silencio de un bosque de madrugada, lleno de vida latente, sino un silencio más grande, más puro, un silencio antiguo, tejido con los hilos de la nada, el silencio del cosmos. Imagina que flotas en él, a la deriva, sin peso, sin dirección, en un océano de quietud absoluta, un océano de tinta negra y terciopelo frío, salpicado por el brillo helado de diamantes lejanos. Esas son las estrellas, faros de mundos que quizás nunca existieron, o que ya se han apagado, islas de luz en una noche que no conoce el alba. Y los planetas son secretos guardados, perlas oscuras en cofres de gravedad, inalcanzables, mudos, fríos al tacto de la imaginación. En este océano no hay olas, no hay viento, solo una marea lenta, invisible, la marea del tiempo. Que todo lo arrastra, sin prisa, sin hacer ruido, sin romper jamás la calma primordial. Y en este océano infinito hay una orilla, un pequeño y vulnerable grano de arena azul y blanca, nuestro hogar. Desde esta orilla, diminuta y frágil, miramos hacia la inmensa oscuridad, pero sobre todo, escuchamos. Somos los vigías de la gran noche, los oyentes solitarios, durante generaciones, con nuestros oídos de metal y cristal, gigantescas caracolas apuntando al abismo. Hemos aprendido a escuchar el vacío. Escuchamos el siseo de las galaxias que giran lentamente, como remolinos de luz, el pulso rítmico de los púlsares, los latidos de un corazón estelar que murió hace eones, el ruido de fondo del propio universo, un murmullo fósil, el primer aliento del tiempo, hecho eco. Pero todo eso es la voz del océano mismo, su respiración lenta, indiferente, eterna. Es el sonido de la soledad a una escala inimaginable. Y nosotros, en nuestra breve existencia, buscamos otra cosa, una anomalía, una nota que no pertenece a la sinfonía del vacío. Esperamos, siempre esperando, esperamos una voz, un susurro ordenado en el caos cósmico, una canción matemática, un mensaje en una botella de éter, flotando a través de las eras, un eco, un simple eco que nos diga que no estamos solos, que alguien más, en otra orilla lejana, también mira el mismo océano, y también escucha. El universo es un libro escrito con páginas de noche, cada estrella una letra de fuego.
Y nosotros apenas hemos aprendido a leer la primera línea, buscando una palabra que no sea la nuestra, una firma, una respuesta. La noche cósmica es larga, y el silencio, a veces, pesa. Pesa como el agua en lo más hondo del mar. Sentimos su presión en el alma, la presión de la pregunta, la gran, la única pregunta. ¿Hay alguien ahí? Imagina el sonido del universo. No, no es silencio. Es un rugido ancestral, el eco del primer estallido, el crepitar de estrellas moribundas, un océano de estática, vasto y caótico. En ese océano, nosotros, en la Tierra, escuchamos. Somos centinelas de la noche, pescadores de ondas perdidas, con oídos de metal y cristal apuntando a la negrura, buscando una voz en el ruido, una melodía en el estruendo. Durante eones solo hubo caos, el ruido blanco de la creación y la destrucción. Pero una noche algo cambia. No es un grito, no es un estruendo, es casi nada, un susurro. Imagina una gota de agua, cayendo sobre un lago de mercurio infinito. No sentimos el impacto, sentimos la onda, la perfecta, matemática simetría de su expansión. Así fue. En el corazón del caos, un orden, una pulsación, tan leve, tan insistente, como el latido de un corazón oculto bajo un manto de nieve. No fue un hallazgo, fue una percepción. Una mente atenta en la tierra sintió la anomalía, la hebra de seda en un tapiz de piedra. No era un mensaje que pudiéramos entender. Aún no. Era la simple, escalofriante prueba de que la aguja había encontrado el surco. El gran ruido cósmico contenía, por primera vez, una nota, una intención. El universo ya no solo gritaba, ahora susurraba. Y entonces la escuchamos. No con los oídos, la sentimos, como una vibración en el esqueleto del cosmos. No era un grito, ni un susurro, era un pulso, un latido. Imagina un metrónomo celestial, hecho no de madera, sino de gravedad y tiempo. Un golpe, silencio, otro golpe, el mismo silencio, una y otra vez, con una cadencia que desafiaba al azar. El universo ama los ritmos, es cierto. Las estrellas púlsares giran y cantan, pero su canto tiembla, envejece, se fatiga una fracción de segundo cada milenio. Es el aliento imperfecto de lo natural. Esta señal, no. Era perfecta, matemáticamente pura. El intervalo entre cada pulso era tan exacto, tan idéntico al anterior, que parecía tallado por un diamante en el cristal del tiempo. Era el latido de un corazón mecánico, un corazón que no se cansa, que no duda, que no siente el peso de la eternidad, un corazón de vacío y luz. Cada pulso era una afirmación. Cada silencio, una pausa deliberada. Pronto descubrimos más. No era solo un ritmo, era un lenguaje, como un código Morse enviado a través de un océano de noche. Había pulsos largos, pulsos cortos, agrupados en secuencias, en frases que se repetían con una complejidad exquisita. Eran los números primos, eran constantes físicas, la arquitectura misma de la realidad, traducida a un simple bip, bip, silencio, bip, bip, bip. No podía ser una estrella. Su precisión era la de un reloj atómico, no la de una hoguera nuclear. No podía ser un eco cósmico. El caos no tiene tanta paciencia, no tiene memoria para repetir una sinfonía tan compleja. La lógica era una campana de cristal, clara, ineludible. No era ruido, era una señal, no era un fenómeno, era un mensaje, y un mensaje implica una mente, una intención, una mano que, desde la oscuridad infinita, había decidido hablar. Imagina un secreto no guardado en una caja, sino en la bóveda del cielo. No se gritó en las noticias, no se anunció al mundo. Fue un murmullo, una corriente subterránea que viajó por cables de fibra óptica.
que cruzó océanos en la noche digital. Empezó en un observatorio, quizás, o en varios a la vez. Una anomalía, una nota pura en mitad del ruido cósmico. Y luego, la confirmación. La comunidad científica se convirtió en una sociedad secreta, una hermandad unida por un asombro silencioso. Imagina esas noches, noches que se fundían con el alba, el brillo azul de las pantallas reflejado en gafas cansadas, el aroma a café quemado y a la electricidad estática de los servidores. No había gritos de euforia, solo un silencio denso, un silencio cargado de significado. Un científico en Chile enviaba un fragmento del código, sin palabras, solo los datos, y en Japón, a miles de kilómetros, alguien asentía frente a su monitor. Un gesto de comprensión, un pacto sellado en la distancia. Se compartían claves en la penumbra digital, gráficos que eran poemas, ecuaciones que parecían oraciones, buscando la lógica, el alma, en la matemática pura. Eran los guardianes de una pregunta. El secreto era un fuego frágil. Había que protegerlo del viento de la histeria, del pánico, de la incredulidad. Así que lo cuidaban en susurros, en conversaciones cifradas. Cada observatorio era una vela en la oscuridad, y todos juntos formaban una constelación humana, una red de mentes despiertas mientras el resto del planeta dormía, soñando con cosas pequeñas, ignorando la sinfonía que se estaba descifrando. Sentimos esa electricidad en el aire, esa emoción contenida, casi dolorosa. La piel se erizaba sin motivo aparente. El corazón latía un poco más rápido al ver llegar un nuevo correo. Era una fiebre compartida, una fe que no necesitaba un dios, solo un patrón. Estaban asomados al precipicio más grande, el precipicio de saber, de tener la prueba definitiva, la respuesta a la pregunta más antigua. ¿Estamos solos? Y ese vértigo era adictivo. Era el peso de toda la historia humana sobre sus hombros, desde el primer ser que miró a las estrellas y se preguntó, hasta ellos, los custodios del eco, los primeros en escuchar la respuesta. Una respuesta que, aún, no comprendían del todo. Una respuesta que abría 1000 preguntas nuevas. Cada noche era la víspera de un nuevo mundo, un mundo que ya nunca volvería a ser el mismo. Y ellos, solo ellos, lo sabían. Vivían en el futuro, un futuro que llegaba gota a gota, pulso a pulso, desde el corazón de una estrella lejana. Imagina que el cosmos es un océano de silencio absoluto, y en su centro, un latido, un solo pulso, un mensaje que nadie firmó. Para encontrar su origen, no basta con un oído, no basta con escuchar desde una sola orilla. Se necesita una red, una tela de araña tejida con paciencia y metal. Así que nos convertimos en escuchas del universo. Desplegamos nuestras antenas, nuestros oídos de metal, copas gigantes que beben el silencio. Una en el desierto, otra en la cima helada de una montaña, otra en el corazón de un valle dormido. 3 puntos, 3 escuchas. Ahora, siente con nosotros. El primer oído capta el eco. La señal llega como un susurro en el viento. Un instante después, un latido de corazón cósmico más tarde. El segundo oído lo percibe. Y un suspiro más tarde, el tercero. Esa minúscula diferencia, ese retardo casi imperceptible entre una llegada y la otra, es un mapa, es una flecha dibujada en el vacío. No nos dice qué es, pero nos dice dónde. Como el eco de una voz en un cañón, el tiempo nos revela la dirección. Ya tenemos una coordenada en el mapa del silencio. Pero una dirección no es un destino, es solo el principio del viaje. Ahora dejamos de escuchar y empezamos a mirar. Apuntamos nuestros ojos más profundos, espejos del tamaño de lagos, lentes pulidas con la paciencia de los glaciares. Los giramos al unísono, como una bandada de aves metálicas, hacia ese rincón exacto de la noche.
hacia el punto que el eco nos señaló, y lo que buscábamos ya no era un sonido, era su estela, un rastro de luz. Imagina seguir un hilo de seda dorada en una cueva sin fin, una hebra luminosa temblando en la oscuridad. Esa era nuestra guía. Cada fotón que nos llegaba, cada partícula de esa luz lejana, era una miga de pan en el bosque cósmico. Seguimos la hebra, con paciencia de eones. A través de nubes de polvo estelar que huelen a metal y a tiempo, más allá de galaxias que giran como remolinos de diamantes, silenciosas en su danza, pasamos junto a estrellas moribundas que suspiran luz, y mundos de hielo que no guardan memoria. Y tú, con nosotros, sigues esa hebra de luz. Sientes cómo se hace más nítida, más presente. El murmullo lejano que oímos al principio, ahora tiene un brillo, una firma en el espectro, un color que no debería estar ahí. El hilo de oro nos guía sin descanso. No se desvía, no parpadea. Es una certeza en mitad de la inmensidad. El universo dejó de ser un océano infinito y se convirtió en un camino. Y así, midiendo el eco en el tiempo y siguiendo la cicatriz de luz en el espacio, llegamos. El rastro ya no se aleja. El hilo termina. Todas las flechas apuntan al mismo punto. Todas las miradas convergen. En un pequeño sol anónimo. Y orbitando a su alrededor, un mundo. Un único punto azul pálido. El origen de la llamada. El final del camino. Imagina ahora su viaje, su larguísima peregrinación. No medimos su camino en distancia, lo medimos en soledad. Cada año luz no es una medida, es un suspiro en el vacío, un latido de un corazón ausente. 1500 suspiros, 1500 años de oscuridad silenciosa. El pulso partió de su cuna de arena roja, dejó atrás el silencio de su sol, atravesó el velo de su propio sistema, un fantasma despidiéndose de gigantes dormidos. Luego, el gran océano, la noche sin fin entre las islas de luz. La señal rozó nebulosas, cortinas de seda cósmica, vientres donde los soles aún no han aprendido a llorar. Pasó a través de ellas, un pensamiento atravesando un sueño, sin dejar rastro, sin alterarlas, solo un testigo mudo de la creación. Sintió el calor de un gigante moribundo, una estrella roja en su último y lento latido, un faro cansado en la inmensidad. El pulso pasó junto a su agonía, dos soledades que se cruzan, una que se apaga, otra que persevera. Pasaron 100 años, y luego 1000. Generaciones de mundos nacieron y murieron en otros lugares. Imperios de polvo estelar se levantaron y cayeron, y el pulso siguió adelante, imperturbable, constante, un mensajero sin memoria de su origen, solo consciente de su pregunta, de su patrón perfecto. No era un viaje a través del espacio, era un viaje a través del tiempo mismo, una gota de sentido, navegando en un río de eternidad, un eco buscando una voz que ya no existe. Imagina por un momento. Cierra los ojos. Ya no estás en tu habitación. Estás en el centro de una sala de escucha cósmica, una catedral de silencio y penumbra. A tu alrededor, solo la luz tenue de las consolas. Y en tus oídos, a través de unos auriculares que te aíslan del mundo, escuchas el universo. Respira hondo. Siente esa vibración constante, ese susurro de 1000 millones de años. Es el ruido de fondo, el aliento de las estrellas, el murmullo de galaxias que nacen y mueren a una distancia que la mente no puede abrazar. Un océano de estática, infinito, indiferente, caótico. Y en algún lugar de ese océano sonoro se esconde un mensaje, una gota de intención en un mar de azar. Nuestra labor no es encontrarla, es permitir que nos encuentre. Así que empezamos a escuchar, pero no con los oídos. Escuchamos con la paciencia, con algoritmos que son como redes tejidas con hilos de silencio.
Le enseñamos a nuestras máquinas a restar, a sustraer el universo de sí mismo. Restamos el eco de los púlsares, esos faros giratorios que barren el vacío con su grito regular. Se van. Restamos la canción lejana de los cuásares, fuegos de artificio en el borde del tiempo. Desaparecen. Restamos el siseo del viento solar y la respiración de las nubes de gas interestelar. Capa a capa, como un escultor que retira el mármol sobrante para revelar la forma que duerme en su interior. Vamos cerniendo el ruido, grano a grano de caos, buscando un patrón. Y entonces lo sentimos. Más que oírlo, lo sentimos. Primero es una sombra en el sonido, una sospecha, algo casi imperceptible bajo el fragor de la creación. ¿Has sentido alguna vez el pulso de otra persona en tu muñeca? Ese latido sutil, rítmico, vivo. Así empieza. Un latido. 1, 2, 3. Un pulso que no pertenece al caos. Un orden imposible. Seguimos limpiando el lienzo, afinando el foco de nuestra escucha. Y el latido se vuelve más nítido, más claro, más presente. Se despoja de la estática como una serpiente que muda su piel. Imagina que estás en una estación de tren abarrotada. El estruendo de los anuncios, las conversaciones, las ruedas sobre las vías, un muro de sonido. Y de pronto, en medio de esa multitud anónima, una voz clara y serena pronuncia tu nombre. Todo lo demás se desvanece. Solo existe esa llamada. Eso es lo que ocurre en nuestra catedral del silencio. La multitud de estrellas se enmudece, y una sola voz se alza. No habla con palabras. Su lenguaje es la pura matemática. Su sintaxis es el ritmo, una secuencia perfecta, una pregunta formulada con pausas y pulsos. El océano de ruido sigue ahí, rugiendo en la lejanía. Pero ya no importa. Ya no lo oímos. El silencio de la sala se ha llenado con un solo eco. El latido metódico y solitario. El corazón de un planeta que nos llama, desde el otro lado del vacío. Imagina que tu respiración es el lento giro de un observatorio. La cúpula de tu mente se abre a la noche. Sin prisa, sin esfuerzo. Buscamos un punto en el mapa celeste, un tapiz tejido con hilo de estrellas. Siente cómo tu mirada viaja. Atraviesa velos de polvo cósmico. Se desliza por la corriente oscura del espacio. Y entonces, la encontramos. Allí está, la constelación del Cisne. No la veas como un simple dibujo. Siéntela. Es un ave de luz, con las alas extendidas. Un pájaro de diamante navegando el río oscuro de la galaxia. Eterna, silenciosa. Los antiguos narradores, junto al fuego, miraban estas mismas luces. Veían en ellas un eco de sus mitos. Contaban que el cisne era un dios oculto en un manto de plumas de luz. Un rey transformado por amor. O quizá, decían otros, era la forma visible de una música tan pura, que los cielos la guardaron para siempre. Un canto de despedida, una promesa hecha estrella. Ahora, siente la verdad más profunda de esa forma, cada estrella en sus alas, cada punto de luz que define su cuello elegante. No es solo fuego y gas a millones de años luz. Número. Es un ojo ancestral, un guardián silencioso. Estas estrellas son centinelas. Llevan eones velando un secreto. Vigilan un nido cósmico en el corazón de la constelación. Y desde ese nido emana la señal, la música que hemos estado siguiendo. Es la canción de cuna, de un mundo que ya no está. El secreto que guardan las estrellas no es la existencia de vida, es el misterio de su ausencia. Ellas, las guardianas del cisne, no protegen un tesoro, protegen una memoria, un eco. La señal es el último latido de un corazón que dejó de existir. El canto del cisne. La última nota, suspendida para siempre en el silencio del universo, y estas estrellas, en su solemne vuelo, nos han estado mostrando el camino. No hacia un encuentro,
sino hacia un recuerdo. Hacia la cuna vacía de una canción sin cantante. Y así, en un acuerdo silencioso, la humanidad giró sus ojos de cristal. Imagina el movimiento. Un giro lento, casi imperceptible. Cúpulas blancas que se abren como párpados al amanecer. Pupilas gigantes de metal y silicio que despiertan en los desiertos. En las cimas de montañas donde el aire es un cristal helado. Todos nuestros ojos apuntando a un mismo susurro, a un mismo punto de tinta en el lienzo infinito. Comenzamos a beber la luz de ese lugar, a sorbos lentos, durante horas, días, semanas, dejando que la oscuridad nos cuente su secreto. Y entonces iniciamos el viaje, no con naves, sino con la mirada. Un zoom cósmico, un clavado en el océano de la noche. Sentimos cómo nos despegamos. Nuestra propia luna es el primer guijarro en la orilla. Los planetas vecinos, joyas que dejamos atrás. El sol se convierte en una estrella más, brillante, pero una entre miles. Pronto, el abrazo familiar de nuestra galaxia se desvanece. Sus brazos de estrellas ya no nos acogen. Estamos fuera, en el gran vacío, en el silencio que hay entre las islas de luz. Cruzamos desiertos de una nada inimaginable. Eones de distancia en un parpadeo de nuestro enfoque. El latido nos guía. Esa señal intermitente es nuestro faro en la inmensidad, nuestra única certeza. A lo lejos vemos otras ciudades de fuego helado, galaxias enteras, remolinos de diamantes y sueños antiguos. Pasan a nuestro lado como paisajes fugaces por la ventana de un tren. No nos detenemos, no son nuestro destino, son solo maravillas en el camino. Atravesamos velos de seda cósmica, nubes de polvo donde nacen y mueren las estrellas, fantasmas de gas que dibujan formas imposibles. Filtramos su luz, la apartamos con cuidado, buscando la fuente de ese eco. Nos acercamos. El espacio a nuestro alrededor cambia. Las estrellas son más viejas, quizás, o más jóvenes, diferentes. El tejido del universo se siente distinto aquí. El latido ya no es un susurro, se siente más nítido, más intencionado, como si supiera que lo estamos escuchando, como si nos esperara. Y de repente, la mota de polvo deja de ser una mota. Aquel punto insignificante en el cielo nocturno comienza a crecer, a tener forma, a ocupar nuestro campo de visión. Es una estrella, un sol ajeno, de un color que no conocemos del todo, un naranja pálido, como una brasa que se resiste a morir, y a su alrededor diminutas sombras danzan en órbitas perfectas. Planetas. El viaje de la mirada está a punto de terminar. El zoom se detiene, enfocando. El latido ahora es un tambor, grave, rítmico, claro, fuerte, inequívoco. Proviene de allí, de una de esas pequeñas esferas que giran, de ese mundo que nos ha estado llamando a través del tiempo y la distancia. Imagina que viajamos juntos, tu mente y la mía, como dos naves de luz. Cruzamos el océano oscuro que separa las estrellas. Vamos hacia el origen, hacia la fuente de esa canción matemática. Y llegamos. Lo que encontramos no es un hogar, es un silencio visual. En el centro de este sistema no arde un sol como el nuestro. No es una hoguera dorada y vibrante. Es una perla enferma, una esfera de luz pálida, casi lechosa. Su brillo no calienta, no promete amaneceres. Solo ilumina la inmensa soledad que la rodea, un ojo blanco y ciego, vigilando un reino vacío. Buscamos su cortejo, los planetas que deberían danzar en su abrazo gravitatorio. Buscamos gigantes gaseosos, envueltos en tormentas eternas. Buscamos mundos rocosos, con desiertos ocres o mares congelados. Buscamos algo, cualquier cosa, y no encontramos nada, absolutamente nada. Este sistema estelar está desnudo, un escenario sin actores, un pentagrama sin notas.
Solo un finísimo velo de polvo cósmico flota a la deriva, como cenizas de un recuerdo, o quizás como los materiales de un mundo que nunca llegó a nacer. La soledad aquí es una entidad física. La sentimos en la piel de la mente. Es un frío que no tiene que ver con la temperatura. Es el frío del abandono cósmico, un lugar olvidado por el ímpetu de la creación. Y, sin embargo, escucha, siente, desde aquí, desde este teatro de la ausencia, desde este silencio de ébano, nace la señal, la melodía compleja, el pulso inteligente que nos llamó a través de los años luz. Emana de este vacío, florece en esta desolación. ¿Cómo es posible? ¿De dónde surge la voz si no hay boca que la pronuncie? ¿Quién enciende la luz del pensamiento en una casa deshabitada? La inteligencia está aquí. Es innegable, tan presente como la estrella pálida. Pero la vida, tal y como la concebimos, no tiene dónde anidar. No hay cuna, no hay refugio, no hay hogar. Solo la estrella solitaria, el polvo errante, y la canción. Una canción que brota de la nada. Un susurro perfecto en una catedral de silencio absoluto. Es la contradicción más hermosa y terrible que jamás hemos imaginado. Un pensamiento puro flotando en la desolación. Un fantasma en la gran máquina del universo. Y aquí, en el corazón del sueño, nos encontramos con la paradoja, el nudo imposible. Sentimos la señal con una claridad absoluta. Es una voz que nos habla en un idioma que el alma comprende, aunque la mente no pueda traducirlo. Una sinfonía de orden y propósito, un código que florece en el vacío. Pero cuando nuestros ojos, los telescopios, los espejos gigantes que apuntan al infinito, cuando miran hacia la fuente, no encuentran nada, solo un mundo silencioso, una esfera de roca y gas congelado, un escenario mudo. Imagina que llegas a una casa en mitad de la noche. Desde lejos, ves una luz cálida en la ventana. Escuchas una música suave, una melodía que te invita a entrar. Sientes el calor del hogar, pero cuando te acercas, la casa está vacía, los muebles cubiertos de polvo. La música suena desde una radio abandonada. La luz es solo un reflejo en el cristal. Eso es lo que sentimos, la presencia innegable de una inteligencia. Y la ausencia total de un cuerpo que la contenga. La voz está ahí, pero la boca que la emite se ha desvanecido. El pensamiento es claro, pero la mente que lo piensa es invisible. Es el mapa de una ciudad inexistente, la partitura de una orquesta fantasma. Es la huella perfecta en una nieve que nadie ha pisado. Entonces, la pregunta flota en la oscuridad de nuestra mente. Una pregunta suave, pero insistente, como una pluma que roza la piel mientras duermes. ¿Dónde está el mundo emisor? ¿Dónde está la civilización que teje estos mensajes? ¿Acaso se esconde? ¿Vive bajo la superficie de ese planeta muerto, en océanos subterráneos de un calor secreto? ¿Habita en el pliegue de una sombra, en una dimensión que no podemos ver? ¿O tal vez no está en el planeta? ¿Es una nave fantasma? ¿Un velero de estrellas que cruza el vacío, usando ese mundo como un faro temporal? Un peregrino cósmico que canta su canción y sigue su camino. O quizá es algo más etéreo. ¿Es la señal un eco? El recuerdo de una civilización que ya no existe. Una memoria grabada en el tejido del espacio-tiempo. Una cicatriz brillante que sigue latiendo mucho después de que la herida haya desaparecido. No lo sabemos. Solo sentimos el vértigo. El asombro de escuchar un susurro en una habitación completamente vacía. Sentimos la presencia de lo ausente, el calor de un fuego que ya no arde, la prueba de una vida que, al buscarla, se convierte en fantasma. Y entonces, soñamos. Antes de los cálculos y las certezas, soñamos. Nuestra mente, hambrienta de historias, tejió las primeras respuestas. Eran respuestas románticas.
respuestas teñidas de una bella melancolía. La primera hipótesis era un susurro. ¿Y si el planeta no estuviera vacío? ¿Y si solo estuviera a oscuras? Imagina una civilización entera viviendo bajo un velo, una especie que no conquistó su sol, sino que abrazó su noche, que aprendió a ver en la penumbra, a construir en el silencio, a vivir no en la superficie, sino en las profundidades, un mundo vuelto hacia adentro, un jardín secreto del tamaño de un planeta. Quizás huyeron de una luz demasiado cruel, o quizás, simplemente, prefieren la intimidad de la sombra. No son conquistadores, son poetas del abismo, filósofos de la quietud. Su mundo es una geoda de obsidiana. Por fuera, roca muerta y fría. Por dentro, un universo de cristales ocultos. Y la señal no es una llamada de auxilio, no es una presentación, es el latido de su corazón colectivo. Un murmullo que se les escapa, un pulso involuntario que atraviesa su manto de oscuridad, una prueba de vida, solo para quienes saben escuchar en el silencio. Nosotros sentimos el vértigo de ser los únicos testigos, los oyentes de un secreto cósmico, y por un tiempo esta idea nos acunó, la idea de que no estábamos solos, solo que nuestros vecinos eran tímidos, pero hay otra música en esa señal, una nota más grave, más antigua, y con ella llegó el segundo sueño, una historia no de escondite, sino de ausencia. Imagina un faro poderoso, en la orilla de un océano infinito. Pero la costa ha desaparecido, la tierra firme fue devorada por el tiempo, el farero es polvo de estrellas, y sin embargo, la luz sigue girando, sola, metódica, eterna. Esta hipótesis nos hablaba de un final, de una civilización que supo que se iba, que vio llegar su último atardecer, y antes de desvanecerse, construyeron un monumento, no de piedra, sino de ondas, una boya cósmica anclada en la nada, una máquina diseñada para sobrevivir a su propio sol, para contar una historia cuando ya no quedara nadie para contarla. Son los náufragos del tiempo, una especie extinta, cuyo último aliento fue este mensaje, este patrón matemático perfecto, esta canción de cuna para nadie. Sus ciudades son polvo, sus soles, ceniza fría, sus nombres se han borrado, pero su eco sigue viajando, un testamento automático, un epitafio que se repite y se repite en el vacío. La señal ya no dice, estamos aquí, dice, estuvimos aquí. Un somos que se convirtió en fuimos. Es el fósil de una voz, la memoria de una inteligencia que se contempla a sí misma desde el otro lado de la muerte. Su última obra de arte, un fantasma en la máquina del universo. Dos sueños. Una civilización oculta en la noche, o el eco de una que se perdió en ella. En ambos, una soledad inmensa. La suya, y ahora, también la nuestra. Escuchamos un corazón, o el recuerdo de uno, y en la quietud de la noche cósmica, la diferencia se vuelve muy pequeña, casi irrelevante. Y sin embargo, la respuesta se nos escapa, como el agua entre los dedos. Hemos buscado en la superficie silenciosa, en las sombras de sus valles vacíos. Hemos interrogado a su atmósfera callada. Pero, ¿y si la pregunta estaba mal formulada? ¿Y si no debemos mirar hacia abajo, hacia el planeta, sino hacia arriba, hacia el centro, hacia su sol? Esa luz en el corazón del sistema, ese pequeño punto de fuego, siente por un momento su verdadera naturaleza. No es un sol como el nuestro, no es una esfera generosa de gas ardiente. Es otra cosa, el fantasma de una estrella que fue inmensa, el recuerdo denso de un coloso, un corazón estelar que ha dejado de latir, para empezar a girar. Imagina todo el poder de un gigante, comprimido, reducido, hasta no ser más grande que una de nuestras ciudades, un diamante imposible,
flotando en el terciopelo del vacío. Una luz diminuta para un mundo entero. Una aguja de fuego en un pajar cósmico. Pero en esa pequeñez reside un peso que la mente no puede abarcar, una densidad que desafía la imaginación. Piensa en esto con calma, concéntrate. Si pudieras extender tu mano a través del vacío y tomar una sola cucharadita de su materia brillante, esa pequeña porción en tu cuchara pesaría más que todas las montañas de la Tierra juntas, miles de toneladas, en una lágrima de luz, el peso de toda nuestra historia, en la punta de un dedo. Y esta joya imposible no está quieta, nunca lo está. Gira sobre sí misma, con una velocidad que marea al pensamiento, una furia silenciosa y perfecta. Imagina un faro en la noche más oscura. Ahora imagina que su luz da una vuelta completa, no en un minuto, sino cientos de veces, en un solo segundo. Un latido frenético en el pecho del universo, un pulso de luz y energía barriendo el cosmos una y otra vez. Un ritmo, constante, preciso, como un metrónomo celestial. Un pulso, una señal. Imagina un sol de otro tiempo, un gigante azul, 1000 veces más grande que el nuestro. Su vida fue un largo y silencioso reinado en la oscuridad, una eternidad de fusión y de luz. Respiraba fuego en la quietud del vacío, paciente, inmenso. Pero todo lo que reina, envejece. Todo lo que arde, eventualmente, se consume. Su corazón, una forja de elementos pesados, comenzó a cansarse. El combustible de eones se agotaba, grano a grano. Y la gravedad, esa fuerza paciente que todo lo une, sintió su oportunidad. Durante millones de años, el fuego de la estrella había luchado contra ella. Una danza equilibrada. Una tensión perfecta entre la expansión y la contracción. Pero el fuego vaciló. Y la gravedad, sin oposición, reclamó lo que era suyo. El final no fue un lento apagarse. No fue un crepúsculo dorado. Fue un instante de absoluta rendición. La estrella colapsó sobre sí misma. Imagina el peso de 1.000.000 de mundos cayendo hacia un único punto. Todas sus capas exteriores, sus atmósferas de gas y plasma, se precipitaron hacia el centro. Un suicidio cósmico. Una inhalación final y definitiva. En el núcleo, la presión se volvió inimaginable. Una fuerza que reescribió las leyes de la materia. Los átomos dejaron de ser átomos. Los electrones y protones, forzados a unirse, se fusionaron en un mar de neutrones. Su corazón se convirtió en una joya imposible, una sustancia ajena a nuestra experiencia. Este colapso total, esta caída hacia la nada, fue el gatillo. La energía, sin un lugar a donde ir, rebotó contra ese núcleo impenetrable. Y la estrella estalló. Exhaló en un grito de luz. Una supernova, el evento más violento y luminoso del universo. Por un breve instante, brilló más que toda su galaxia. Su último aliento fue un regalo para el cosmos, un testamento de furia y creación. Sembró el espacio circundante con oro, con platino, con los átomos que un día formarían planetas y quizás vida. Pintó una nebulosa en el lienzo negro, un fantasma de colores vibrantes expandiéndose por el vacío, el eco de una muerte magnífica. Y cuando la luz cegadora se desvaneció, cuando el eco del grito se apagó y el polvo de estrellas se asentó durante milenios, algo permaneció en el centro de la masacre, el epicentro del silencio. No era una estrella, no era un planeta, era el corazón, el núcleo aplastado por su propio peso, una esfera perfecta, increíblemente pequeña, del tamaño de una de nuestras ciudades, tan densa que una cucharada de su ser pesaría más que todas nuestras montañas juntas. Una estrella de neutrones, el cadáver exquisito de un dios, un objeto que ya no quema, sino que pulsa, gira sobre sí mismo a una velocidad de vértigo, cientos de veces por segundo. Y con cada giro, como un faro cósmico, lanza un haz de radiación al universo.
el latido rítmico de un corazón que se niega a morir del todo, el origen de nuestra señal. Ahora, imagina que esa estrella no es una esfera de luz, no es una hoguera que se apaga lentamente, no es una brasa uniforme en la negrura del vacío, es algo distinto, algo más preciso, más solitario. Piensa en un faro cósmico, girando en un océano de noche infinita. Porque esta estrella no derrama su luz en todas direcciones, no baña su entorno con un resplandor suave y constante. No, ella concentra toda su esencia, toda su energía fantasmal, en dos haces, dos ríos de luz potentísimos, que nacen en sus polos magnéticos y se estiran hacia la nada. Son sus brazos extendidos en la oscuridad, dos pinceladas de radiofrecuencia que giran y giran y giran, barriendo el silencio, como los brazos de luz de un faro en la costa, buscando barcos perdidos en la tormenta. Una luz que busca, una luz que llama, sin saber a quién. Imagina el movimiento de este faro cósmico. La estrella danza sobre sí misma, una pirueta a una velocidad que hiela la imaginación, un torbellino de materia imposible. Con cada giro, sus dos brazos de energía barren el terciopelo del espacio. Son pinceladas de luz pura, dibujando círculos invisibles en la nada. Pero nosotros, desde nuestra orilla lejana, no vemos el baile completo, no sentimos el viento de su danza, solo captamos un instante, un susurro de luz. Es ese momento preciso, cuando uno de sus haces nos mira directamente a los ojos, cuando su pincel de fuego toca por un instante nuestro pequeño punto en el universo. Un flash, un hola y adiós en una fracción de segundo. Y luego, el silencio, la oscuridad, hasta que la estrella completa otro giro exacto y su mirada vuelve a encontrarnos, una y otra vez, con la puntualidad de un reloj eterno. Así nace el pulso, el latido que sentimos a través de años, luz. Un corazón que no es un corazón, latiendo en el vacío, siempre a tiempo, siempre para nadie. Y entonces, el velo se rasga. La respuesta no estaba en el suelo de ese mundo, ni en sus vientos mudos. Sentimos la necesidad de alzar la vista, dejar de mirar al planeta y observar a su sol. Allí estaba la clave, en el corazón de fuego que lo bañaba todo. Imagina un faro solitario en mitad de un océano infinito. No gira para guiar barcos, gira porque es su naturaleza, es su danza eterna. La estrella es ese faro, un gigante que rota sobre sí mismo, con una precisión que humilla a nuestros mejores relojes, y en su giro, como el haz de un faro, nos lanza un barrido de energía, un susurro electromagnético, un pulso, esa cadencia perfecta, ese ritmo que nos pareció una inteligencia. No era una conciencia, no era una pregunta, era la exactitud de la física, el metrónomo del cosmos, el orden impecable de la rotación, cada pulso que llegaba a la Tierra. Era el instante en que el faro de la estrella nos miraba a los ojos. Un instante, y luego la oscuridad, hasta el siguiente giro, con una puntualidad divina, más fiable que la salida de nuestro propio sol. El planeta no era el emisor, era un testigo silencioso, un mundo perpetuamente bañado por ese parpadeo estelar, por esa caricia rítmica de su sol. Él no hablaba, solo recibía la misma señal que nosotros. Buscábamos una mente y encontramos un mecanismo. Buscábamos un mensaje y encontramos el tic-tac de un reloj perfecto. El engaño más hermoso del universo. Una ilusión nacida, no de la intención, sino de la pura y majestuosa soledad de las leyes naturales. No había nadie en casa, nunca lo hubo, solo el pulso, el latido constante de un corazón estelar, respirando en el vacío, sin saber que alguien, muy lejos, estaba escuchando. Y ahora, un ejercicio distinto.
Intenta no ver la señal. Intenta escucharla. Dale un sonido en tu mente. No, no es una voz. No esperes palabras ni mensajes susurrados entre las estrellas. Esto es algo más fundamental, más antiguo. Imagina el eco rítmico de un movimiento cósmico. Siente el latido, el pulso profundo y regular de un corazón imposible. Un corazón de neutrones, denso como un sueño. No es una llamada, es una presencia. El sonido de un faro que gira y gira en la más absoluta soledad. Una percusión en el silencio. Un metrónomo que mide el tiempo en un lugar donde el tiempo ya no importa. Escucha. Siente esa vibración constante. Ese es el verdadero sonido del pulso, el latido de lo que queda. No es la primera vez que el universo nos susurra un acertijo así. Imagina, hace mucho tiempo, otra noche, bajo otras estrellas. Unos oídos atentos se asomaron al gran silencio, y en ese océano de quietud pescaron un eco, un latido imposible, tan perfecto, tan constante, que no parecía nacido del caos de una estrella, sino del orden de una mano, de una intención. Siente por un instante la emoción en aquella sala a oscuras, el pulso acelerado, el temblor en el alma, la pregunta que florece como una flor extraña. ¿Estamos solos? Antes de que la ciencia le pusiera un nombre, el corazón le dio un apodo nacido de la esperanza más profunda. En sus notas, con letra temblorosa, escribieron un código secreto. LG M-1, las iniciales de un sueño. Little Green Men, pequeños hombres verdes. Esa fue la primera intuición, la más pura, la más humana. No la de un fenómeno astrofísico, sino la de un saludo a través del abismo. Antes de comprender el mecanismo, quisimos creer en el mensaje. Antes de analizar la señal, anhelamos la conversación, porque en el fondo del pozo cósmico, nuestra sed más antigua no es de conocimiento, es de compañía. Siempre, al principio de cada misterio, buscamos un reflejo. Buscamos otro corazón latiendo en la orilla lejana. Y entonces nos preguntamos, en el gran silencio que nos envuelve, ¿hace falta un artesano para crear orden? ¿O es el universo un artista que no sabe que lo es? Piensa por un momento. Imagina la geometría silenciosa de un copo de nieve, un cristal diminuto, nacido del frío, una estrella de hielo con 6 brazos idénticos, perfecta, única, y sin embargo, no hay escultor. No hay una mente que guíe su crecimiento. Es solo el agua rindiéndose a una ley, una danza invisible que congela la belleza en el aire, la poesía de la física. Ahora, eleva tu mirada, mucho más allá, hacia el brazo de una galaxia lejana, una espiral de luz y polvo, un remolino de 100.000 millones de soles. Gira con una elegancia matemática, con una precisión que corta el aliento. Pero no hay coreógrafo, solo la gravedad, esa tejedora incansable, atrayendo mundos, doblando la luz, creando patrones en la inmensidad, el copo de nieve, la galaxia y el pulsar. Nuestro faro fantasma son ecos de la misma verdad. Su pulso no es un mensaje, es un ritmo, el latido de una estrella colapsada, un metrónomo cósmico que obedece las mismas leyes que tallan el hielo y arremolinan los soles. No es una voz que busca respuesta. Es la consecuencia inevitable de la materia. El universo no necesita pensar para ser bello. No necesita una intención para crear patrones complejos. El orden no es un plan. Es una propiedad inherente de su ser. Como el color es inherente a la luz, como el eco es inherente al sonido en el vacío. Es la belleza profunda y extraña de las reglas del juego. Una sinfonía que se compone a sí misma. Una canción que siempre ha estado ahí, escrita en el lenguaje de las constantes universales, esperando, simplemente, ser escuchada. Imagina ese latido. No es un instante.
No es un momento fugaz que se pierde en el eco del espacio. Es una promesa de tiempo. Este faro girará sobre su eje durante millones de años. Su luz barrerá el vacío mucho después de que hayamos desaparecido. Piensa en ello como un reloj cósmico, un metrónomo indiferente. Cada pulso, una aguja que avanza, no a través de segundos, sino de eones. Nuestra civilización entera, todo lo que hemos sido y seremos, es apenas un susurro entre dos de sus latidos. Seguirá pulsando cuando las montañas que conocemos se hayan erosionado hasta convertirse en llanuras. Seguirá marcando el ritmo cuando los océanos cambien de forma. Es la respiración de la eternidad, una cadencia indiferente al auge y caída de los mundos, de las especies, de los sueños. No nos espera, no nos busca, simplemente es, un corazón que late en la oscuridad más profunda, testigo silencioso de eras que nunca conoceremos. Y su canción, su monótona y perfecta canción, resonará en el silencio cuando solo queden las estrellas frías como testigos. Imagina que te acercas, que flotas hacia la fuente de ese sonido, y descubres que no es una voz, es música, la música fantasmal de una estrella muerta. No es un mensaje enviado para nosotros, es el eco de una vida estelar que terminó, un testamento sonoro, grabado en el tejido del espacio. Hubo una vez un sol inmenso, un gigante de luz y furia. Vivió durante eones, quemando su corazón, hasta que su aliento se agotó, y entonces se desplomó. Cayó sobre sí mismo en un instante de violencia inconcebible. Una catástrofe silenciosa a años luz de distancia. Una flor de aniquilación que floreció y se extinguió. Lo que escuchamos no es vida, es el remanente de esa muerte. El objeto que quedó atrás, la cicatriz estelar, ahora danza. Gira sobre su eje a una velocidad que desafía la imaginación. Un bailarín solitario en un escenario vacío y oscuro. Es un corazón de materia imposible. Un metrónomo cósmico que mide un tiempo que ya no existe. Un faro roto que emite su luz en pulsos rítmicos. Y esa es la señal. Ese es el canto. Cada pulso, un recuerdo de su antiguo fuego. Cada silencio entre pulsos, el luto por su propia galaxia perdida. No es una llamada, es una nana. Sombría, sí, pero de una belleza abrumadora. Es la canción de cuna que una estrella se canta a sí misma, para no olvidar que un día fue luz, para recordar la sinfonía de su propio funeral grandioso. Escúchala. Siente su cadencia. Es el latido de un fantasma, la memoria de un coloso, la belleza terrible de una ruina que todavía canta en la oscuridad. Y así, regresamos al silencio. ¿Recuerdas aquel silencio del principio? Aquel lienzo oscuro que parecía esperar una voz, un vacío que pesaba, una pregunta suspendida en el éter. Siente cómo ha cambiado ahora. El silencio que envuelve a esa estrella lejana ya no está hueco. Se ha llenado, no de ruido ni de palabras, se ha llenado de asombro, como una habitación inmensa donde la luz acaba de entrar. Ya no sentimos la soledad de un universo mudo. Sentimos la paz de un universo que respira, porque finalmente lo entendimos. Aquella llamada, aquel pulso metódico y perfecto, aquel faro girando en la noche cósmica. No era un mensaje para nosotros, nunca lo fue. No era una mano extendida a través del abismo. No era una pregunta esperando respuesta. Era algo mucho más puro, más profundo. Era el universo manifestando sus propias leyes. Era la poesía de la gravedad, escrita en ondas de radio. El latido de un corazón de materia muerta, cantando con la precisión de un relojero divino. La firma de la física en el gran libro del tiempo. Una verdad que no necesitaba testigos. Una belleza que simplemente es. La llamada no era para nosotros. La llamada era el universo, hablándose a sí mismo, recitando los versos de su propia creación. Y nosotros
Nosotros tuvimos el privilegio de escuchar. El vacío se convirtió en un templo. La soledad se transformó en serena contemplación. Y en ese silencio, ahora pleno y resonante, encontramos no una respuesta, sino la calma, la inmensa y sobrecogedora calma de comprender que somos parte de un eco eterno. Imagina su danza. No, siéntela. Un giro constante, perfecto, sobre un eje de silencio, en el gran salón vacío del cosmos. Es un bailarín infatigable, una peonza de diamante lanzada por una mano divina al principio de los tiempos. Y desde entonces, solo gira. Su público es la negrura. Su aplauso, el paso mudo de los eones. Es el corazón desnudo de una estrella que ya no es. Un corazón que se niega a detenerse, latiendo, siempre latiendo. Un metrónomo que mide la eternidad. Una puntualidad sin cita. Es un faro en mitad de un océano cósmico que no tiene barcos ni orillas. Su luz es un parpadeo rítmico, un código sin mensaje, una pregunta lanzada al vacío que nunca espera respuesta. Gira y barre el espacio con su aliento invisible, buscando un rostro que nunca encontrará, iluminando mundos muertos, despertando ecos en galaxias fantasmas. Es la definición misma de la soledad. Una soledad activa, rítmica, casi orgullosa en su aislamiento. Y nosotros, aquí, en esta frágil esfera azul, en la quietud de la noche, detenemos nuestra respiración por un instante y escuchamos, acercamos nuestro oído a la caracola del universo y oímos ese pulso, lejano, insistente, un tambor que ha viajado milenios solo para morir en nuestros oídos, y en su ritmo hay un espejo. Sentimos su abandono cósmico, y él, sin saberlo, roza el nuestro, la soledad de una conciencia que se sabe sola, la soledad de mirar las estrellas y preguntar, ¿hay alguien ahí? La soledad de sentir el peso de tus propios pensamientos en el silencio de tu habitación, la soledad de ser un único punto de vista, una única historia, en una biblioteca de infinito. Pero entonces ocurre la magia. En este encuentro improbable, dos soledades, la de la materia y la de la mente, se encuentran y dejan de ser un vacío. Se convierten en un espacio compartido, un puente tejido de melancolía. Nuestra soledad escucha a la suya. Y en ese acto de escuchar, la transforma. Ya no es un latido en la nada, es una canción. Una que entendemos sin necesidad de palabras. Es un reconocimiento profundo, un saludo mudo a través del abismo. Como si dos náufragos, en islas separadas por un océano de tiempo, lograran encender una hoguera a la vez, y vieran el humo del otro en el horizonte. No pueden hablar, no pueden tocarse, pero ya no están solos. Hay un testigo. Nosotros somos el testigo de su danza eterna, y él es el testigo de nuestra escucha atenta, de una soledad a otra, a través de los años luz, a través de la noche compartida, y por un instante fugaz, el frío del universo retrocede, solo un poco, lo suficiente. Y sentimos, sí, una punzada de decepción. Es natural, es humano. Buscábamos un reflejo en el estanque cósmico, una voz que respondiera a la nuestra, una historia familiar de constructores y pensadores, y en su lugar encontramos una catedral vacía, un trono sin rey, un eco perfecto que no nace de ninguna garganta. La soledad parece abrumarnos un instante. El gran silencio del universo se vuelve ensordecedor. Pero detente aquí, justo en el borde de esa tristeza. Respira y escucha de nuevo. La decepción es una puerta, una que acabamos de cruzar, porque lo que encontramos no es un fracaso de la búsqueda, es un hallazgo tan profundo, tan extraño, que nuestra imaginación ni siquiera sabía qué pregunta formular. Olvidamos el cuento que queríamos oír, y nos abrimos al poema que el cosmos está recitando. No hemos encontrado una inteligencia ajena.
hemos encontrado algo infinitamente más raro. Hemos descubierto la inteligencia de la propia materia, un fenómeno natural tan exquisitamente ordenado, tan complejo y armonioso, que imita a la vida, que simula la conciencia, que supera cualquier relato de naves y ciudades lejanas. No es la historia de quién está ahí, es la historia de qué es posible. Es un planeta que sueña en matemáticas, una sinfonía de cristal y magnetismo, un corazón geológico que aprendió a latir con la precisión de un relojero estelar. No es la mente de un ser, es la mente latente en la propia física, un orden espontáneo, un arte sin artista. La maravilla no es menor, es más grande, más pura, más sobrecogedora, porque la naturaleza, en su soledad, ha escrito una ficción mejor que la nuestra. Siente ese pulso, no con los oídos, siéntelo en el centro de tu pecho, como un eco de luz, un metrónomo antiguo que marca un tiempo sin horas, el corazón de una soledad infinita. Y ahora vamos a unirnos a su danza, vamos a prestarle nuestro aliento. Imagina que tu respiración y esa señal distante son dos hilos de un mismo tapiz. Prepárate. Con el primer destello de luz, inhala, lento, profundo, como si bebieras esa luz tranquila. Llena tus pulmones de un silencio estrellado. Sosténlo un instante. Y ahora, en la pausa, en la suave oscuridad, exhala. Deja ir el aire despacio, como si devolvieras al universo una pequeña parte de tu paz. Otra vez. Luz. Inhalas. Sientes cómo la calma asciende por tu cuerpo. Oscuridad. Exhalas. Sientes cómo el peso del día se disuelve. Se convierte en nada. Inhala el pulso del cosmos. Exhala tus pensamientos. Inhala la serenidad de ese faro lejano. Exhala la prisa. Tu pecho sube y baja. Al compás de una estrella que no sabe que la escuchas, tu cuerpo se convierte en un instrumento, afinado con la música más antigua. La respiración se vuelve un acto sagrado, un diálogo sin palabras con la noche. No tienes que forzarlo, solo permitirlo. Tu aliento es ahora una marea, y el pulsar es su luna invisible. Inhala, pausa, exhala. Siente cómo el ritmo se adueña de ti, un vaivén suave y constante, una canción de cuna tejida con luz y gravedad. Ya no piensas en respirar, simplemente respiras. Te has sincronizado. Eres uno con el latido sereno de la galaxia. El metrónomo cósmico te mece y te guía, suavemente, hacia las orillas del sueño. Ese pulso que sentimos vibrar en el fondo de la mente no es un eco de hoy, es un mensaje en una botella cósmica, una canción cuyo viaje ha durado eones. Imagina su sol, la fuente de ese ritmo eterno, un astro que ha girado sobre sí mismo en una danza lenta y majestuosa, millones, cientos de millones de veces. Cada rotación, un capítulo en un libro que nadie ha leído. Cada destello, una palabra olvidada. Ese sol ha visto nacer y morir otras estrellas a su alrededor. Ha sentido el frío abrazo del vacío intergaláctico. Ha mantenido su latido constante, indiferente. Un reloj cuyo tic-tac mide la edad del universo. Ahora, con ese ritmo de fondo, piensa en las mareas de tu propia mente, en la preocupación que te visitó esta tarde, en esa pequeña ansiedad que, como una nube, quiso oscurecer tu cielo. Siente su peso por un último instante. La prisa, la duda, el murmullo incesante. Ahora, colócalos junto al pulso de esa estrella. Pon tu inquietud al lado de 1.000.000 de años de rotaciones silenciosas. ¿Qué tamaño tiene ahora? ¿Qué urgencia? Tu preocupación es una chispa, un instante de luz en una noche eterna, una nota fugaz en una sinfonía que abarca milenios. Se vuelve pequeña, se vuelve distante, se convierte en lo que realmente es, una estrella más en el firmamento de tu conciencia. No necesitas apagarla, solo observarla desde lejos. Mira cómo su luz se vuelve tenue,
pacífica, lejana, se integra en el vasto tapiz de la noche, y con cada latido que llega desde ese mundo fantasma, se aleja un poco más, se disuelve en la inmensidad, se convierte en paz, en silencio, en descanso. Imagina por un momento que el universo es un artista, pero no un artista como los que conocemos. Imagina un escultor ciego, cuyas manos sienten la forma antes de que exista. Imagina un músico sordo que compone sinfonías con la vibración del silencio. Así es el cosmos. Un creador perpetuo que no se sabe artista. Nosotros buscamos la intención, buscamos la mente detrás del diseño, el ojo que admira el patrón. Creemos que la belleza es un acto de voluntad, un mensaje enviado por una inteligencia. Pero este planeta distante, este faro sin farero, nos susurra una verdad más honda, más extraña, más liberadora. La inteligencia no es un requisito para crear. La conciencia no es necesaria para la maravilla. El universo esculpe sin propósito. Su cincel es la gravedad, esa fuerza paciente, invisible, que arquea la luz y amasa las estrellas. La gravedad es la mano que moldea esferas de gas y roca, la que traza órbitas elípticas con la precisión de un compás divino, dibuja espirales en las galaxias, teje la tela del espacio-tiempo, sin pensar, solo siendo. La física es su paleta de colores, un conjunto de reglas inmutables, una gramática secreta que dicta cómo debe nacer una nebulosa, cómo debe morir una estrella, cómo la energía se transforma en materia y la materia en canción. Una partitura que se interpreta a sí misma, sin director. Y el tiempo es su lienzo, un lienzo infinito, oscuro, donde la creación ocurre lentamente, a lo largo de eones, gota a gota, átomo a átomo. El tiempo es el aliento que pule los mundos, que enfría las estrellas, que permite que el azar y la necesidad pinten sus obras maestras. No hay genio, no hay intención, solo hay danza, un baile ciego entre fuerzas fundamentales, un pulso eterno de creación y destrucción. Este planeta, con su señal, es solo una nota en esa sinfonía cósmica. Una nota que suena a inteligencia para nuestros oídos, pero que en realidad es el eco de una colisión, el latido de una resonancia orbital, la respiración de una geología única. El universo no necesita pensar para ser asombroso. No necesita un público para justificar su arte. La belleza no es la meta, es el eco inevitable de la existencia. Es la consecuencia de leyes que, sin buscarlo, componen poemas de luz, gas y silencio. Un acto de creación ciego y perpetuo. Y nosotros, por un instante, tenemos el privilegio de escucharlo. Y así, el planeta fantasma sigue cantando. Su canción viaja por el éter, un eco en una catedral vacía. Dejamos de buscar al compositor y empezamos simplemente a escuchar la música. Comprendimos una verdad tan profunda como el propio espacio. No todas las puertas están hechas para ser abiertas. Algunas solo existen para que contemplemos su cerradura, para que imaginemos los mundos que guardan. Sentimos el impulso de resolverlo todo, de nombrar cada estrella, de trazar cada órbita, de traducir cada señal. Pero hay una belleza más profunda en la rendición, en aceptar que el mapa no es el territorio, y que a veces no hay mapa en absoluto, solo el viaje. Imagina que el misterio no es un vacío que llenar, es un océano en el que flotar, cálido, oscuro, infinito. La verdadera lección de aquel mundo no estaba en su mensaje, estaba en su silencio, en el espacio que dejó para nuestro asombro. La señal no era un acertijo, era un poema. Y los poemas no se resuelven, se sienten, respiran contigo en la quietud de la noche. No viajamos millones de años luz para encontrar una civilización. Viajamos para encontrar los límites de nuestra propia comprensión.
y para descubrir que esos límites son hermosos, son suaves, permeables. Así que ahora, suelta la necesidad de saber. Permite que la pregunta te acune, que la incertidumbre sea tu manta, que el asombro sea la almohada sobre la que reposas tu mente. No siempre encontramos lo que buscamos entre las estrellas, pero en esa búsqueda, en el temblor de la pregunta, nos encontramos a nosotros mismos y descubrimos que el universo no siempre susurra respuestas. A veces, solo nos regala una canción de cuna, para poder, al fin, descansar. El eco se apaga, lentamente, como una piedra que al fin toca el fondo de un pozo oscuro. El gran corazón de ese mundo reduce su ritmo. Pum, pum, pum. Ya no es una pregunta, ni un mensaje. Es una canción de cuna, la más antigua del universo. Cantada a la nada. Cantada. Para ti. Ahora, escucha. No allí, a años luz de distancia. Escucha aquí, dentro de ti. Siente. El pulso suave en tu pecho. Cálido, constante. Es el mismo ritmo, el mismo latido. El corazón del planeta fantasma y tu corazón ahora laten a la vez. Inhala, y el universo se expande en tus pulmones. Exhala, y una estrella se apaga suavemente. No hay nada que buscar, no hay nada que entender. La señal era solo un camino hacia tu propio centro, hacia esta calma. Deja que el peso de tus párpados sea el peso de una galaxia. Deja que tus pensamientos sean estrellas lejanas, parpadean y se desvanecen, una a una, flotas. A la deriva en un océano de silencio, el último eco se disuelve, el último latido es el tuyo. Duerme, duerme, duerme. Y así, el faro cósmico continúa su danza solitaria. El planeta que emitía una señal inteligente nunca fue un planeta. La llamada inteligente nunca fue un mensaje. Era el latido de una estrella muerta, un monumento estelar girando en la oscuridad, recordándonos que la belleza y el orden no necesitan un creador consciente. El universo mismo es el artista. La decepción inicial de no encontrar vida se transforma en un asombro aún mayor por las fuerzas que gobiernan el cosmos. El pulso que nos trajo hasta aquí ahora se convierte en una nana, un ritmo constante que te acompaña en tu descenso hacia el sueño. Gracias por viajar con nosotros esta noche. Que el silencio ordenado del universo te brinde un descanso profundo. Dulces sueños.